Hello, everybody. Welcome back. So the timer might look very different. So I had to go back because I accidentally overwrote the save. And then when I realized it was too late and I had already started down the path of a really long, wrong end. So I went back to here to not fuck up this time. The model. He's just chilling. Ow. ごめんなさい。私の読みが甘すぎました。ここは今までにカンパしてきたような簡単な霊磁場ではありませんでした。一刻も早くここから脱出しないと本当に危険です。逆打ちで簡単に戻れると思ったのに。斬殺された幼い魂が磁場に複雑に絡まっていて。このままでは使えません。逆打ちを使うには、まずこの子たちの怨念を何とか浄霊して、包囲している霊磁場のゲートをほどかなければ。このままの状態で使うと、逆に危険です。何が起こるかわかりません。引き続き、調査を進めます。どうか、ご無事で。先生、会いたいよ。頭、撫でてほしいよ。血の染みがひどくて、読めないよ。Hey, what? Hold on. Wait a minute. なんだ、これ。人の形してけど。You're telling me. まさか。I can just walk straight out. やめて。布、めくってみる。やめてって。下から覗くだけだって。Well, hey, now I wanna 安心したいだろ。Make him chase me through the room. 何？脅かしやがる。どこにでもある人体模型だよ。悪い、調子乗った。お願いだから意味なく脅かしたりは絶対やめて。おう。おい。You see, I could have just walked right out, you know? あの人体見て、さっきあんなとこに立ってたか。 But that's lame.もう、なんだよ。やめてって、やめてって言ってるのに、なんでそうやって怖がらせるの。私いじめて楽しいの。いや、そうじゃねって篠崎、マジで知らない。もう嫌い。篠崎嫌い。こいつ、篠崎の首を掴もうとしやがった。逃げろ、捕まったら殺されるぞ。Need this. And we're out of there.
not supposed to meet with them right away. There's something I'm missing. Something I'm missing.Something in this portion of the game. Oh my. You guys remember how I was constantly checking this, this corner? Oh my god. Okay, so it's right. It was here the whole time. The pages are all blank. この紙、見ているだけで頭が痛くなってくる。すごい思念がこもっている感じ。先生の匂いがする。だんだん近く。Wait. What? I hit enter to end, like, finish filling the sentence, not to skip.The letters are just appearing on these blank sheets of paper. It's like they're being written right now in front of my eyes. 意識が朦朧としてきた。で、黒くなってきた。もうすぐ会えるね。605? 先生、見つけた。あの部屋に逃げた。待て。会いたかった。抱きしめてあげる。私の体はもう真っ黒。何?これ、ナホ。ナホ、when seen in the membrane, affected by the darkening. That's all I gotta say. So, big rip. I'm wearing... reference room? Question mark? Reference room question mark?ナホさん。あら、ごきげんよう、篠崎あゆみさん。ナホさん、私の調べた情報を提供します。興味あります。伺いましょう。幸子があの事件の犯人?それは知りませんでした。なるほど。有益な情報をありがとう。ですが、あなたのたどり着いたその答えでは、幸子が何者かという謎に、たどり着いていない。この学校の真相には、まだ先がある。私は、ある人を探さねばならないのです。忙しいので。まだ、話は終わっていません。もう、あなたには、興味ありませんので。職員室にいたあの男子。ふふ、兄弟であるクラスメートであれ。愛のつながりで必死に動いている。ああいう人たちの営みをもっと見ていたいのです。ナホさん、幻滅しました。ん?あら?
どうしてかしら。私に好意を持っていただけていたのでは？これ！幸せの幸子さんって何？篠崎家の配役って何よ！No, it's 3 of 5. Herein I will detail the proper observance of Sachiko Shinzaki's charm, as well as the means of reversing its effects and returning home. 来た！幸せの幸子さん、清純法。スペルトリガー、幸子さんお願いしますを。参加人数に幸子の一人分を加えた回数唱え、専用の片代を引きちぎる。片代は篠崎家廃屋からサルベージしたオリジナルでなくても、デジタルを介した複製品でも効用はあるようだ。成功すると霊は素通りし、特に何も起きないが、失敗すると霊媒素質のある者に幸子の霊が降り、その場にいた者全員が呪いに侵され、そのまま霊場に連れて行かれる。逆打ち法。幸子の霊を怒らせた場合の対処法。清純法をそのまま逆に行えば可能。具体的には。しかもあなたは、わざと失敗するように、あの呪いの方法をブログに書いてる。先生のためでしょ？あなたの愛する、キビキ先生の作品のため。犠牲者は、サンプルは多い方がいいから！何がおかしいの？知るか！釣りだよ、釣り。釣り？何言ってんだ。嘘ってことよ。ネットに載ってる情報を鵜呑みにするやつがバカなんだよ、バーカ。うーふ。動揺してるわね。想像してなかった。こんなことになるとまで思わなかった？あなたの勝手な都合で、どれだけたくさんの人がもがき苦しんで死んでいったか！幸子さんの呪いを全国に拡大させたのは、あなたよ！知ったことか。先生が、先生が笑ってくれるんだ。私が頑張れば。先生。私の可愛い先生。先生のためなら何だってするわ。He's insane. お前みたいなオカルトかぶれは、その辺で腐って匂ってろよ。 RIP。 幻滅！幻滅！幻滅！やだ！もう！先生のお仕事は私が守る。邪魔をする人は許さない！ナホさん！あなたはここで亡くなっている！はい？覚えていますか？死んだ時の記憶。何を見つめて死んでいったのか。いいえ、そこだけが見えないのです。いくら脳を掘り起こしても。あなたの身勝手の結果、あなたは最愛の人を失ってる。え？覚えてないのね。あなたが絶望して人で亡くなった時、何があったか。
特別な力を持っているから。あなたはそのまま国化して学校に吸収されなかったみたいだけど。She get exercise? なんだよ。映画か？これ。It basically is a horror movie. Like, sure. Right on the dot. 大丈夫か？ Did she get exercise? Oh boy. Statue shaped like an unborn baby. Okay.You know, we exercised her, I guess, because now we have her name tag. Like, that was a hell of an exorcism, if you ask me. You also need to swap to this guy. Because now that we've done that, we've averted the wrong end that was going to eat up a lot of time.There's not much left to the game, I'm going to be honest.Like, it's almost over. We're almost done with the whole game itself. Yuka, さっきのテープ貸してくれるか？うん。よし、入れてみるぞ。一人になってはいけない。一人になってはいけない。死んではいけない。絶望してはいけない。これを見ているあなたに、ここから脱出する逆打ちの方法を残しておく。幸子のまじないを清純法等用に、人数に幸子を加えた回数唱え、ちぎった片白の切れ端同士をくっつけるのだ。しなければよかった。来なければよかった。君があんなことに。先生。Slight lapse. I might have played this in the last episode, but like. No, Hogan! I did scrap an episode because I fucked up, as I said, with the wrong Yuka, end. It's taken me all the way to the end of the game before it told me wrong end. Daijoubu. So, ka. Satoshi.今の映像、ああ、この部屋で撮られたものだな。この匂いか。最初に感じた異臭は白骨死体だ。服装からさっきの映像のキビキって人と、女の子の制服は私がさっき会った幽霊の女の子のだよ。俺も職員室で話した女子だ。篠崎が言ってた、ナホって子かもしれないな。どうした？サトシ、
奥に、押し入れの奥に何かない？ん？何もないぞ。もっと奥の方、よく見て。壁に隙間がない？ん？あるぞ。奥にもう一個部屋がある。お前、なんで知ってるんだ？私もわかんない。ただ、そんな気がしたの。とにかく調べてみるか。大丈夫か、ユカ？うん。二人の白骨死体があるから、踏まないように気をつけろよ。ええ。真っ暗。大丈夫？手、繋いでてあげる。うん。ナオミお姉ちゃん、優しい。なんだここは、すごい匂いだぞ。これって、トイレ？はしご。どこに出るんだろうな。おい、ナオミ！お姉ちゃん！いっぺんに使うと壊れ。うん。Flimsy ladder, only one person at a time. I'm sorry, I keep... ん？ゆか、最後がいい。ん？でも大丈夫か？俺が登りきるまで一人でここにいても。うん、平気。よし。じゃあ俺も急いで登るから。声をすぐに登ってくるんだぞ。Up down off ladder? Yes. Can we like climb the ladder? ゆかいいぞ！登ってくるんだ！ナオミ、どこだ？サトシ。これは、女子トイレか。なんでこんなところと繋がってるんだ？よりにもよって、どうしてここなの？ここは、篠原が死んだ場所だ。やだ。もうやだ。聖子が怒ってるんだ。やっぱり私が、私のせいで聖子は死んだんだよ。ナオミ、違う。違うよ。お前のせいでも自殺でもない。どうして違うって言い切れるの？あの時の私の言葉、聞いてないから、サトシは。それ、聖子の携帯。死んでしまう直前まで、あいつはお前のこと、送信されていないけど、お前宛にメールを書いてたんだ、あいつ。Questionable text message from the weirdo, the one weirdo character. How the hell are you, babe? Sorry about earlier, sad face. I apologize though, so you have to forgive me.Yeah, no. Let's get the hell out of this dump together hand in hand. Get it on with your darling emoji. I doubt that's gonna happen. They gotta get out of the school. Or else, be waiting by the entranceway. Kiss and make up. Ooh la la. That, yeah, no. That never happened and never will because she's dead. Seiko! The text message. 気持ちが落ち着くまではと思って。Oh, how that helped. ナオミには見せずにいたんだ。すまない。ナオミ。Okay, I... Brain... 落ち着いたか？ Please tell me. うん。ごめん。篠原の気持ちに応えるためにも、絶対に出るぞ。ん？兄ちゃん。ゆか見つけた。ん？テープか。テープ。一応持っておこう。よ。Nice find. Yes. Okay. とにかく、サチコのおまじないの逆打ちの方法は分かったぞ。篠崎たちと合流しよう。I know how it said Shinozaki, but it never said any of the other two names. そうだね。サトシ、おまじないの切れ端はちゃんと持ってる？ああ。持ってるよ。
ゆかも。えらいな。うん、私も。Okay, I know. Okay, everyone got their scrap except for her. She lost her student ID. 嘘、あれ？やだ、学生証がない。挟んでおいたのに。ナオミ、落ち着け。よく探してみろ。だけど、さっき確かに、幸子さんの切れ端を挟んだ学生証、スカートのポケットに入れたんだよ。Did I just hear Sachiko in that sound? What? セコに見せたときに、ない、ないよ。Why does it just like, what? やだ！このままじゃ、Someone's not feeling like it's lining up. What are these? Some of these そう心配するなよ。Really, like... さっきまで持ってたんだろ。この校舎の中で落としたのならきっと見つかるさ。I just went through a whole line and then they said Seiko and she didn't even say Seiko's name. So now I'm sitting here like what? だけどこのままもし出てこなかったら、私だけ。All by myself in the stupid demon school. 大丈夫だ。お前一人置いてったりしない。Ridiculous. 見つかるまで、最後まで一緒にいるから。I just gotta say, if you guys are watching this and you watched me play Rebuilt, if you didn't watch it, it's kind of different from this. I started with Rebuilt, just...Why not? 兄ちゃんと一緒に、ナオミお姉ちゃんと、姉ちゃんと、のこ、ごめんね。私、ほんとダメだね。悪い方にばっかり考えちゃって。私はいいから、ダメだったら、ユカちゃんはサトシと一緒に帰るんだよ。English localization for this game is wild. じゃあ、探してくるよ、私。学生証。ナオミ、待て！一緒に探しに行こう。Localization for this fucking game. マジかよ。森重も、あの様子だと、助かっていないと思う。みんな簡単に死んじゃわないでよ。I was a little way earlier. I was seeing sentences, and it's just like they stopped talking like a third or halfway through the sentence. And I'm just sitting here like, should I read this out loud or should I just sit here and let people read it? And it's just like, what do I do? Because I don't feel like reading out loud just like right off of halfway through a voice act.So, 後の希望は、ユイ先生か。あとはとか言わないで！わりえ。死んでいったみんなも、きっと俺たちにまでここで死んでほしくないに決まってる。繋ぐんだ。みんなの脱出したいって意志を。命のバトンを。逆打ちの方法は分かったんだし、こんな状況だけど、希望は見えてきた。もう少しだ。ユイ先生を見つけて、ここから出るぞ。なあ。そうだ、中島さん。これ。私の学生証。それと、これ。The baby statue. 逆打ちの方法を知ったのなら不安だったでしょう。切れ端もうなくさないでね。ありがとう、すごく嬉しい。篠崎、助かったよ。よく見つけてくれていたな。どういたしまして。そう、でもね、さっき
奈穂さんと会った後見直してみたら血のシミが取れてたの。先生ごめんなさい、私の読みが甘すぎました。ここは今までにカンパしてきたような簡単な霊磁場ではありませんでした。Oh, we can finally read it. 一刻も早くここから脱出しないと本当に危険です。逆打ちで簡単に戻れると思ったのに、斬殺された幼い魂が磁場に複雑に絡まっていて、このままでは使えません。逆打ちを使うにはまずこの子たちの怨念を何とか浄霊して包囲している霊磁場のゲートをほどかなければ。このままの状態で使うと逆に危険です。何が起こるかわかりません。これはこの天神小学校の周囲をユキちゃんたち子供の霊が霊磁場を作って包んでいる。だからこのまま逆打ちを行っても霊磁場が邪魔をして帰れないってこと。やはり幸子の懺悔を引き出して子供の霊を成仏させなきゃならないのか。頑張ろう。Earthquake! Okay, so what am I gonna do first? What I'm gonna do first is just gonna be going down the staircase, maybe? Oh my, okay.We can let the Yoshiki and the Yumi go through that now. So before I set them off on their journey, I'm gonna set me off on the journey I'm on right now, because now we gotta go back to the statue room and we gotta put the baby statue. Now, if you remember, in the original game, oh wait. Countless shiny black bugs, arthropods, and worms all converge together into a skittering, shifting mass so big it's like a slime. Nami! Nami! こっちだ。来れるか。They skitter and slither in tightly packed groups. Jeez, no. Nami! I accidentally just skipped that. Whoops. We can't. It was basically a we got her out now. Yosh! もう少しだ! So the fact that I sat there and read them skittering in tight packed groups actually almost cost me. Yosh! Fucking. I almost actually died. That would have been bad. It would have been a wrong end, and I'd have to go back. Just sit still. I'll take it all. Because they don't pause the timer. If I want to read, I can't just pause the timer. Yosh, もう大丈夫だ。大丈夫だぞ。立てるか。さあ、肩を貸すから。大丈夫か、ユカ。Okay, we're out of there. And we gotta go up.
Oops. Nope, didn't mean to go there. Pedestal statue is perfectly. Wait. Whoa. Hold on. We're saving before we go in this. Nami? Iru. Saki. Atashi wo ozotta nanika ga. Hokenshitsu tte kaite aru kedo. Koko. Saki made to zenzen jigatchatte ru yo. Atama. Itai. お兄ちゃん、苦しい。私も、ダメ。二人とも、鼻血が出ているぞ。なんだ？窓という窓に、子供の顔と手が浮かんでいる。Sachiko, cleaning up in the reference room. Please wait here for me until I'm done, Mom. Sachiko, だって。空いてますよ。お入りなさいな。Lord. 俺のか。When did my nose start bleeding? Mans didn't even notice. ここに長いは危険だが、きっと何かがある。夏休みには皆さんで遠足に行きましょうね。なんだ、体が動かない。この縛りか。さっちゃんは私の自慢。私のために何でもしてくれる。はWow. So are you gonna speak or are you just gonna... Your buddy... Diary? Whose diary? Is it this spirit's game? What?The book seems quite old, with yellowed pages and frayed edges, but the carefully inked letters are still completely legible. 71953, I see. Never mind. You have voice acting now. One or two sentences. It was just like, bruh. I'll kill you.よくも幸子、よくも私を。やばい。サトシ。ナオミ、ユカ、立て、ここを離れるぞ。お兄ちゃん。Wait, what did I grab?大丈夫か？ゆか、平気。大丈夫。痛み消えたわ。何なの、あの廊下。保健室に。首の折れた女の先生が、周りには初めて見る子供の霊がたくさんいた。サトシ、それ。ああ、机の上にあった日記帳だ。さっきは机から離れなかったのに。その先生が。ああ、間違いない。裏表紙に名前が書いてある。篠崎。よし、何か大事なことがわかるかもしれない。見てみるか。
1953. 今日も子供たちとたくさん会話をした。この学校の児童たちはとても健やかにすくすくと育っている。低学年の子たちの情操も穏やかで、父兄の方々にいっぱいの愛情をかけてもらっているだろうことがよくわかる。私も負けないように幸子をしっかりと愛してあげたいと思う。今日は幸子の7歳の誕生日。放課後一緒に夕食を食べに行くことに決めてある。プレゼントの猫のぬいぐるみ喜んでくれるかな。一日の仕事を終え、3階の資料室で書類の整理をしていたところに校長先生が訪ねてきた。しばらく話をした後に先生は突然後ろから近づいて私の体を捕まえ、いつも悩みを聞いてくれる優しかった校長先生と同じ方とは思えないとても恐ろしい顔だった。私は驚いてしまって自分に何が起こったのかわからなかった。私は体を曲げ必死で逃れた。資料室から出たが先生は追いかけてきた。目の前に1階の床が迫ってきたと思ったら体が動かなくなった。頭から血がたくさん出た。後で拭くのが大変だ。失禁もしていた。みっともない。でも目の前で大事な声が聞こえて私は我に返った。幸子が見ていたのだ。私を迎えに来たのだろう。先生が幸子に近づいていく。何をする気なのだろうか。やめてくださいと叫んだが、私は死んでいて声が出なかった。幸子は小さい体で逃げたが、先生はすぐに追いついた。そして私の目の前で。なんとひどい人だろう。先生は私の服の乱れを直し、幸子の体を地下室に運んで埋めてしまった。私のことはただの事故にした。幸子は遺体を隠して行方不明にしてしまうつもりなのだ。Exactly what happened, though. They said her death was an accident and reported her missing. But if you remember in previous, like, little side, like, cutscene-ish things, he was going back, digging up her body, stabbing it, treating it like it was still alive, and reburying it. Like, bruh, what is going on?What is going on? Bad person, I don't deserve this. There's no redemption. There is no redemption for what he's done. You're absolutely right. 7/29/53. 案の定だった。校長先生は私の死んだ理由を不注意の事故死と押し通して、幸子のことは何も言わなかった。優しかった他の先生や子供たちが泣いてくれている。私もとても悲しくなった。保健室の私の机に知らない人が座っている。私の代わりの保健医だろうか。でも子供たちは誰も来ない。きっと人気がないのだ。So Yoshie's spirit is still in the school. It's the black mist is Yoshie's spirit. Okay. 7/26/53. だんだん理性を失っているのがわかる。私がどんどん消えていく。私でない黒い意識が私の中に入ってきている。嫌だ。これは。幸子の母親か。かわいそう。ああそうだな、気の毒だ。待って、なんかおかしいよ。日付が、幸子が生きていたのって。 Sachiko shouldn't even be there. See, here's the thing.
1973年の児童殺害事件の時でしょ。 Meaning she didn't actually die in 1973. そうだな。この日記だとさらに20年前の話になっている。どういうことだ。保健院ヨシエの死後日記は無念の死を遂げた女医の悲痛な思いを書き連ねたものだった。自爆霊となった彼女に続けて日記を書く出来事もなくなってくるのだろう。そこからはただ寂しい寂しい、幸子に会いたい、子供たちに会いたい、許せない、殺してやると言った。感情の殴り書きが並んでいるだけだった。なんだ、このページから開かない。After a certain point, the pages are so blood-soaked that they're all sticking together in a coagulated mess of gloopy paper. Skipping past the bloody section yielded the very last few entries in the book, all of which are dated around 20 years later. 7-12-73. Sachi is my pride. Sachi is my pride. Sachi is my pride.寂しい私のためにいっぱい人を殺してくれる。子供をいっぱい送ってくれる。みんな大好き。やめさせなければならない。私はこんなことで喜ばない。幸子、やめなさい。あいつの一族は許さない。末代までたたってやる。あいつらの脳に直接観念を焼き付けてやる。なんということだろう。20年も前に私と一緒に死んだ幸子は今生身の体で存在している。子供たちを殺めて魂を私の元へ送るなんて、そんなことで私は喜ばない。サチコ、ここへ来て。サチコ is not good by any means at all, and she's actually in fact terrible. 私と話をして。サチコは6人も殺めてしまった。しかも神隠しと呼ばれるほど完全に足跡も消している。あの子に一人で子供をさらってきて殺害するなんてことはできない。あの男を使って誘拐させているようだ。幸子、やめて。私のためにと思っていたさっちゃんはもういない。殺したいから殺してる。いつの間にかそうなった。生きている人って腹が立つものね。私たちは殺されたのに。人を殺すやつって許せない。絶対殺してやる。だから殺すんだ。許さない。もっと殺せ。7-18-73. 学校が廃校になった。校長が飛び降りた。ざまあみろ。皆さんでお歌を歌いましょう。楽しい歌がいいですね。ざまあみろ。汚い死に方だ。
11-23-75。さっちゃんが学校の中を歩いている。誰もいなくなった学校の中を面白がって入ってくるやつを殺すんだ。あの子も私ともう一緒。喉が渇いて仕方がないんだね。After this, your writing becomes too jumbled to read. Sachiko は母親に、母親を寂しがらせないために子供を殺して霊界に送っていたのか。When you break it down like that, I don't really have any questions. Because it's such a cut and dry breakdown. そのうちに心が壊れて、あんな状態に。この母親の霊もきっと本心では幸子の暴走を止めてほしいと願っているはずだよ。うん、そうだな。どうすればいいのかわからないけど、幸子の心を解くためにはこの学校の校長も鍵を握っていそうだな。別館に確か校長室があったはずだ。Can I go back? Don't think we should go back. The black cat plushie is just lying here. I was literally thinking about that. I was like, after they said that, I was just thinking, like, this is like completely necessary. But instead of sending them off to where they go, I'm gonna send this group off to where they go.本当に何かいるのか、この先に。いるよ、気をつけて。どうした？なんだろう、この部屋呪術っぽい。眺めててもわかんねえよ。それより外の焼却炉の方に何かいるんだろう。進もうぜ先に。わかった、先に出てて。おう、早く来いよ。え、何今の声。私喋ってないのに。篠崎、おい篠崎。何？何？嘘。Wild。やだ、岸沼くん。岸沼くん。閉じ込められたの？開けて！ねえ、岸沼くん、開けて！誰かお願い！篠崎さん。よかった、無事ね、生きてるね。先生の声がする。これも嘘の声だったら泣くから。何を言ってるの。さ、おいで、もう怖くないよ。先生、どこに行ってたの。会いたかったよ。ごめんね、怖い思いさせたね。あれ、先生、先生ひどいけど。シロザ、あ、いった、骨折した腕が。篠崎さん、さ、立って、ここを出るわよ。
早く私に捕まって私の体を登りなさい先生だけど早く片腕では二人の体重を支えきれないわ指が急いで篠崎さんあなたまで落ちちゃうわよダメ指が離れるああ先生先生早く篠崎ゆい先生先生捕まって大丈夫すぐ上がるからそこもいつ崩れるかわからないわ外に出ていなさいだけど早く岸沼くん篠崎さんを先生篠崎来い篠崎さん篠崎さん強くなりなさい。あなたは誰にも負けない才能を持ってる。ここを出たら叶えるのよ。話してくれた夢。行きなさい。これだけ言ってもわからないの。早く行きなさい。篠崎！いや、篠崎、行くぞ、来い！離して！もうどうでもいい！篠崎！いいか、絶対に無駄に死ねぞ、先生の気持ちを！わかるよな強くなれってあいつは校長だわWell, well, well. Look what we have here. It's the incinerator. なんだOh boy. 何か黄色いものを投げ込んでいた。The incinerator worked a little different in rebuilt. I will be honest. The incinerator, you can see a yellow ribbon in there. No, this goes different. 取れるかな？Arms are not quite long enough.From the darkness within the incinerator, the figure of a girl can faintly be seen. She's squatting with hands around her knees. Oi. It's Sachiko. Upon meeting your gaze, she spins in place and begins crawling deeper into the machine until she vanishes from sight. Nanda. 狭いけどこの路、這っていけば奥に行けるのか。そういえば奥の方に小さい明かりが見えるぞ部屋でもあるのかよし待ってこれ焼却炉よ途中で火でもついたらだなよしお前はここで待ってろ俺だけ行くよっ待って私も行く Nope, nope, she's gonna go too. I guess it's your only way forward, like, but even if I walk back the entire, entirety of the area I can walk around with these characters, I wouldn't find any. たく、気をつけろよ。そこら中に埃の塊とか、引っかかりがある。
まいな。だいぶ来ちまったが、まだ半分くらいか。低い天井のせいで体を起こせないってのが、こんなに不安だとはな。もし今、出口や入り口が塞がれて、この体勢のまま動けなくなったら、余計なこと考えるな。すごい埃とすす。なるべく吸い込まないようにしなきゃ。I mean, it probably isn't easy to breathe in an incinerator, let's be honest. 大丈夫か？って、刺しちゃっただけ。Pricks your hand with metal wire. 針金みたいなの出てた。Oh boy. You know, metal, that sounds like... そうか。Ridiculousness. And also, you know, another question. How deep is this incinerator? お願いだから来ないで。What do you mean turn back? I'm turning back. I'm gonna keep going. やっぱこの先何かあるな。行くぞ。来ないで。来るな。Game, you know damn well there's no other ways forward.だから来ないでって言ったのに。いや。Good, good, good. Exactly what we were looking for. Let's get this show on the road.The guy who keeps killing himself. Well, actually, that's not necessarily accurate. He's forced to redo his death over and over. What? What are you doing? I'm going to jump from the building. Ah! ゆか、見るな。これって…ああ、成仏できないから、何度も何度も死に続けているんだ。なんてこと！あれは、なんだ？鍵みたいに見えるけど…ああ。どこかの鍵だな。危ないよ、やめて。大丈夫だ、慎重に行く。なんだ、小さいな、この鍵。さっ Got the key. We got the key. Let's go. Oh, yeah. Okay, we're gonna hit the candle real quick. Make sure we're saved up, because I do not want to go through all that again.You can see we've got a shit ton of items on us right now. A lot of them. なんだ
ここは。そんなつもりはなかったのだ。ただの一時の気の迷いだ。あいつが悪いんだ。あんなことであんなに驚く方がおかしい。何この張り紙の数、異常だわ。校長は死ぬ間際に精神を病んでいたって話だったからな。あいつが悪いんだ。あんなことであんなに驚く方がおかしい。何これ。They have a small hemp bag. It's absolutely slathered. お兄ちゃん。嫌な予感がする。ユカ、見るな。Human tongue sits at the bottom of the bag, all dried up and stiffened with age. どうしたの？何？ Oh yeah, this is the first time their group sees one of those.毎晩夢に出てきやがって、こんなに私が罪を悔いているのに、どこまで私を苦しめるんだ。 Yeah, so basically As you can tell, 分かっているよ。お前は本当は死んではいない。You're not really dead. 死んだふりをしているんだ。You're just pretending. Okay. だがね、私には立場があるんだ。お前にあのことを誰かに喋らせるわけにはいかないよ。悪いが、喋れないようにさせてもらうからね。Pretty sure the reason I have to give her her tongue is because he probably removed it post-mortem due to him going literally bonkers. She's in my dreams every night. She must still be alive. She must be pretending that she is dead. Bro, what? Bro, she's gonna torment you for the end of time because...Why not? この お前が夢枕に立つたびに、また殺しに来てあげるからね。The fact that he actually did that, though. You removed the tongue post-mortem. Like, bruh. Onii-chan! Daijoubu? Okay, whatever. Suddenly, 返事しなくなったからびっくりしたよ。あ、すまない。嫌な記憶を見た。これはおそらく心を病んだ校長が吉江の事件を誰かに喋られては困るって幸子の亡骸を掘り起こして舌を切り取ったんだ。ひどい。これを幸子に返してやろう。幸子に。That goat's tongue has been acquired. これは。お兄ちゃん。Secret passage with ladder. お札がびっしり。ああ。相当恐れていたんだ。
この下にあるものを。俺から降りるから、ナオミとユカは後から続いてくれ。お兄ちゃん、サトシ気をつけてね。ああ。 Oh shit. The base. 地下通路。学校の地下にこんな場所があったのか。お兄ちゃん、ユカ、またおしっこ。 No. ユカ、我慢できるか。No, you're not allowed. You don't go down in there. 見て、この扉、見覚えある。釘がいっぱい打ち付けてあるよ。ああ、開かなかったあの扉か。あの向こうに入れたんだな。待って。ってことは、ここって幸子が子供たちを殺害した場所。ああ。そして幸子自身も殺されて死体を隠された場所でもある。どの部屋かな。殺害犯、いや誘拐犯の男がその場所で首を吊って自殺したって話だから、その痕跡があればその部屋ということになるな。なんて場所なのここ。なんだこれ、人の頭が並んでいる。昔のものじゃない。俺たちのようにここに迷い込んだ犠牲者だ。なんでこんなに綺麗に並べるわけ。誰かがそうしなきゃこうは並ばない。悪趣味にも程がある。Here's Chiho. Stay strong no matter what happens, no matter what you may see. Never lose that immovable will. Fight the darkening, don't let it take you over. If you can beat it, then you can beat the fate itself. Oh, it's that guy. Hito? Eh?君たち、あの、これ落ちましたよ。なんだ。わかんない。なんなの？なんで私の顔を見て。行こう。先に進もう。もともとおかしなことばかりだ、ここは。Okay, so, we're almost there. I forgot how long Chapter 5 actually was, I'm gonna be honest.
Chapter 5 is like the longest part of the game, I swear. Well, maybe not longest, but... it's up there. Oh! Saving now? Yes. I already fucked it up. That was just like my brain just shut off there. Hold on. Okay, I think I know now. なんだここは。ひどい匂いだ。大丈夫かユカ。何ここ、何の部屋なの。 This room is blood covered. この机も血の跡がいっぱいだ。Large wardrobe. You're currently big enough to fit a human. I was in the sink. So it's rancid and it's juicy chunky. She... She's just like... wow! I'm just like... uh-oh. 誰か来る。近づいてくるよ。その机の下に入ろう。こんなところすぐ見つからない。他に隠れる場所がない。急げ。
Yo, what the fuck? He removed her tongue. Itaka. No. Daijoubu ka? See, I don't see the point of that in the ghost realm. There's no... Who the fuck's gonna tell on a ghost? Unless this is just like the ritualistic part of their being a ghost and how they exist. Nami! Like... I don't know, but like... They really like this. I'm gonna be real with you, Chief. Mate! Hitori de iku na, Naomi! Like, bruh. Yeah, she ran. She ran off. Yuka, kuru nda! Yoshikaze brought out fucking Seiko's body. Of course. Okay, cool. We gotta get to the ending. Kono ashimoto no... 引きずった後を追っていったはずだ。Also, 追いつくぞ。If only they would have let us bury, like, if only they would have let us put her somewhere where she would, like, actually not get picked up and carried away to the basement. We can't really drag her along. It's not so simple. ない。篠原を引きずった地面の跡がなくなっている。どうして？ここは。Wow. 死体がいっぱい置いてる。岸沼くん、どこ？やだ。岸沼くん！気がついたらそこの段差にはまっててよ。もう少しでプールの方に落ちちまうところだったぜ。Oh、くそ my God. He didn't 大丈夫か、篠崎。Okay, they're back to their corpse.Somebody name tags. Yoshiki! Shinzaki mo! Mochida-kun! Oh! Yuka mo bujika! Hey! Daijoubu? Hiki ga... Naomi ga... Shinohara no karada o motta bakemono o oikakete... Inaku natta...中島さんが由衣先生まで私のせい強くなれって由衣先生の最後の言葉だ負けずに生き抜かなきゃよそうだろう。ユイ先生。先生ならきっと、いつだって応援し続けてくれる。
と今もだ。行こう。先生に心配かけちゃダメだ。Forward。ナオミ、無事でいてくれ。聖子、聖子、どこにいるの？これ以上、あなたを悲しい目に遭わせないから、私が守ってあげるから。あゆみさん。あ、ゆきちゃん、よかった。意識まだ大丈夫？あゆみさん、待って。え？ Oh, oops. あなたはもう国家が始まっています。まだ。Are you fucking kidding? Stop taking so long to speak in game, God. この奥にあの子がいます。あなたたちが帰ることができるかどうか、あの子にかかっています。さあ、急いで。待ってくれ。帰ると言っても、ナオミがいないんだ。あの人は今、試練と戦っています。あの人が泣けなかったら、帰ってきて。国家に打ち勝ったら。If there was a dot dot dot, understandable, but like. サチコを浄化することも可能でしょう。その時のための準備を。Yeah, like there was a pause, like. あなた方が。Pause. するのです。A decent pause. わかんねえけど。Between those two sentences. ここまでクリア。なんだってやってやるよ。It's a pause. わかった。じゃあ、入ろう。逆打ちは、幸子の心にアクセスする手段にもなります。使いどころを考えて。You wanna say more? Oh, good. Here we go.The rotting corpse hanging from the ceiling. It's Yoshikazu Yanagihori, the principal. Oni-chan, atama ga. Yuka. Pitch black. Is Sachiko in here?何の音だ？あ、これが幸子か。来ないでって言ってるのに近寄るな、見るな。幸子、幸子か。聞いてくれ、俺たちは、帰れ。俺たちは、お前に危害を加えに来たんじゃない。帰れ。殺す。言葉は、やはり通じないのか。僕は田口翔吾。キビキコウ先生の助手であり、カメラマンだ。先生とはぐれてしまったが、僕は先生との約束通り、何があっても撮り続けようと思う。
最後まで記録し続けて、この事実を僕の生きた証として残す。なんだ。I didn't even press next that time. ここは女子トイレか。誰かいる。隠れてうまく取れるか。お願い、やめて。ダンダンダン。体が金縛りだ。動けないよ。みんな大丈夫か。耳が痛い。兄ちゃん助けて。やめろ！町田くん、説得を続けて。説得？早く！ああ！やめて、ナオミ！The girl's ones in the bucket with her hands tied behind her back and a rope around her neck.The truth revealed. She killed her best friend. You just kicked the bucket away. My God, this is a murder. われたお前の体の一部だ。目を覚ましてくれ。 Offer the tongue. お母さん、約束。お前の母親も悲しんでいたぞ。こんなことで自分は喜ばないって。どこにいるの？ここはどこ？ Again, does that mean it's working? みんな！
立つ。 Pick out your doll scraps. おう。サチコさん、私たちの気持ちを、私たち帰りたい。おまじないとは、人が人を思う気持ち、心そのもの。悲しい目にあったあなたやお母さんを苦しみから解放したいの。サチコさん、お願いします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 。みんな、ユカ、ナオミ、大丈夫か？大丈夫。ちゃんと止血するから。私のリボンでいいかな。あゆみ、お姉ちゃん。ユカ。もういい。サトシ。ナオミ、無事でよかった。篠原はどうだった？後で話す。ああ。ユキちゃん！皆さん、今です。天神小学校を包囲している霊磁場のゲートが開いています。閉じてしまう前に、急いで校舎の外に出ておまじないを行ってください。ゲートが閉じてしまったら、またこの多重閉鎖空間は元に戻ります。え？閉じたらあなたたちはどうなるの？私たちはここの霊磁場に捕らえられているみたいで、幸子以外成仏はできないようです。今ほんの少しの間だけ自由になっていますが、すぐに引き戻されて。そんな！この学校はすでに第二の幸子を生み出そうとしています。 New Sachiko。 早く行きなさい、外へ。うおぉ！急いで外に出ましょう。That timer is a little, scary. Somewhere in the distance, a bell tolls, like the hour tone of a grandfather clock. Let's see if I remember. Oops. That's not that bad. The bell tolls again. There's an ID tag. This is the one where you have to go further to go down. Third toll. Oh, fuck. I screwed up. I hope I didn't screw up that bad, though. Okay.Forest Hole. Oh, wait, this way. Straight out. Straight out.
fist hold. Oh no! Number 6. Did I not make it? まだ残っている生徒は。Oh my god, I did. 皆さん。I didn't make it. I got a wrong end. Well, that's so embarrassing. Please tell me, I wasn't that far. Oh, I was. Forget what happened, guys. Just forget. It never happened. We'll just fast forward. It didn't happen. I didn't die. Actually, I did. I can't deny that at all. You just fast forward past it, you know? That's like the only way forward. Just fast forward. Doesn't need to all be happening again. Except for the running part. Yes, the tongue. Not the notebook. Black cat. Not the sim tape. One. Sachiko-san, onega- Two. Sachiko-san! Three. Sachiko-san! Four. Sachiko- Five. Sachiko-san! Six. Sachiko-san, onega- Don't chant. Okay, you gotta go, gotta run, guys. Somewhere in the distance, a bell tolls. Whoop. Kind of funny if I didn't do that, I never would have gotten the name tag, but also that puzzle is way harder to remember. Go all the way over. Just the fourth toll. Fifth toll. We're so close.
よし、これを乗り越えて、みんなでもう一度逆打ちだ。Please work, please work, please work. And now, the original five survivors of the original game. No one else, none of the new characters made it out alive. ここは… 帰ってきたんだ! お兄ちゃん! ユカ! 帰ってこれた… ユキちゃん… ありがとう!こうして生き残った俺たち5人は如月学園に、みんなしばらくは生還した喜びをかみしめていたけれど、すぐに重たい現実が笑顔を引き剥がした。先生も篠原も森重も鈴本もその場にいなかったからだ。じゃあ、気をつけてね。ああ。さようなら。ああ。みんな、お願い。ん?明日も、顔、見せ。ああ。Don't stay home tomorrow, come to school. You know,信じられないことが起こりすぎて眠れないと思ったが、その晩はそれでも眠った。次の日、ユイ先生たちのいない学校に憂鬱な気持ちで登校した俺たちは心底驚くことになる。篠原?森重?誰だそれ? No one remembers any of them. うちの副担は松戸じゃ?寝ぼけすぎじゃね?転校生?誰か来んの?はじめから死んでしまったみんなが、はじめからいなかったことにされていたんだ。やだよ。なのみんなの記憶にさえ残っていないなんて、聖子たちの生きてきた今までって何だったの？ユイ先生も鈴本さんも森重くんも篠原さんも、俺たちの記憶にしか存在しないってのか。悲しすぎるじゃねえかよ。たくさんの魂と人の思いを飲み込んで新しい幸子を得た天神小学校は、生き残った者、命を落とした者、黒き呪いに取り憑かれた者、傷つけられた魂たちはそれぞれの痛みを抱えながら悲しみを癒す旅を続けるのだ。帰るべき場所を探して。Chapter 5 End。Audio? Satoshi, ごめんね、呼び出して。いや、いいさ。
どうしたんだ？サトシに見てほしいものがあるんだ。これ。これは篠原の携帯に残ってた送信前のメールじゃないか。うん。あのね。ナオミが。She told him that she hung Seiko. Okay. 私が動けない Seiko の首にロープを。記憶はないのか。あの映像を見たとき、私何も考えることができなくなって、体が真っ黒い霧みたいなものに包まれて、もう全部が嫌になって。死んじゃってもいいやって思ったの。聖子、聖子、私がもう嫌。聖子、私取り返しのつかないこと。どんどん体が真っ黒になって気を失いかけた時にね。あ、さっきのメール、どうして届いたんだろう。もういいや、生きていたくない。辛いことばっかりだもの。やっぱり聖子にも嫌われていたし、何にも希望がないや。同じメールがまた来た。聖子、何か言いたいの？嘘だよ、怒ってないわけない。喧嘩してたんだもの。許してくれるわけない。あんなひどいことしたんだもの。成功、許せないよね。私の子大嫌いでしょ。怒ってるでしょ。Oh yes, this is the last shot. Let's see. Four of them are dead. Yeah. Oh my god. You know, I could have at least asked for
Oh my god. The way that that happened at the end was just wild. The game really did take a moment, though, to, It did take a moment to get to that point. That game was way longer than Rebuilt. Wow. Rebuilt was like 2.5 hours. This one was like 10. I'm just like, bruh. Made that game long. Not a bad game. Although, I will say, shit's brutal. I kind of probably done with I don't know. A slightly better localization, maybe? Well, puzzles are fun. Puzzles are nice. It takes a bit to figure out what you're missing, though. Because you do end up getting lost. You get lost, you start doing things out of order, and then you end up getting to a point where you're like, oh, hey, I did all this, it's good, and then you're like, oh, I didn't do it right. It just makes a lot of other stuff. 5PB, they do a lot of stuff too. Team Gris is a corpse party thing. That's the original creator's dev team. Oh, here's something. Here's something. We attained the true ending. But here's something that's bothering me. How do I get? There's so many of these. I'm probably not gonna go through and get them all on thing. Why are there so many? And who? There's way too many. Okay. Well, that was the game. Thank you all so much for watching and sticking around for the end of the series. I know the game has been, It's been a roller coaster. And it definitely was a real trip. So we're gonna leave it here. Thank you all so much for watching. As always, stay tuned for more content and see you all in the next one.